Hola chicos, hola familias, ¿cómo les va? Hoy les voy a enseñar a hacer estas máscaras súper divertidas para que podamos jugar juntos o en familia, en sus casas. Son máscaras muy fáciles de hacer, como si fueran antifaz, de animalitos, que ahora les voy a enseñar cómo se hace. Lo primero que vamos a hacer es agarrar una hoja borrador, no importa que esté escrita en uno de los lados, la doblamos por la mitad y en la parte que hacemos el doblez vamos a hacer un medio óvalo, bien, y un círculo, de esta manera. Lo vamos a recortar, bien, y cuando lo abrimos, esto va a ser el molde de nuestro antifaz, bien. Lo vamos a copiar en una cartulina y nos va a quedar de esta manera. Este es el molde de nuestro antifaz. A partir de aquí es la base. Depende la orejita o el hocico que nosotros le vamos a agregar, es el animalito que se va a formar. Bien, por ejemplo, le podemos agregar orejitas de chancho y la nariz del chanchito y nos queda un cerdito. ¡Uy, uy! O le podemos agregar un pico y una cresta y es un pollito. ¡Piu, piu, piu! O le podemos agregar orejas de perro y el hocico del perro y nos queda un perrito. Bien, de esta manera son los diferentes antifaz de animalitos. Es muy importante que cuando estén terminados y ya elegimos la oreja, el hocico y cómo lo vamos a decorar, lo vamos a copiar en otro papel o en otra cartulina, lo que tengan, lo remarcamos, lo cortamos, acuérdense de hacer los orificios de los ojos, para que nos queden más resistentes cuando le peguemos con cinta un palito de brochet o un lápiz que no estén usando en este momento, para que lo podamos usar de antifaz, bien, y así poder crear historias divertidas, como por ejemplo la mía, del ratoncito Tito, que ya pronto la van a conocer. Bueno, espero ver sus antifaz, sus animalitos y poder compartir historias divertidas en las videollamadas o que puedan jugar todos juntos en familia. Chao, nos vemos.